Maya I whanunga lei Samoa, le atu nuku pele. I ia le alofa ma le anga lei o le tua. Moli mailo o tau soifua, ma su tātou wola. O tātou au lia mai ai le nei asfau. Maya, se i o tātou tāpua i le tua. O le lalangi ma mea uma, o tumu ai o ale ali ia. O le atu laulau mai no nofo ai. A wā o ia lava na whaavaina i lunga o le sami. Ma wha maua i lunga o vai tafi. O ai se e alu atu i le maunga o le ali. O ai se tu mau i lona fio anga pa ia. O le ua iai, lima mama, ma le loto mama. O le ua le nau nau lona loto. I le mea whatawa. Se o tātou te talo mo le ngang pa ia. Le tuae le tamā lo whae. Le tua lava la o fio. O le alofa ato toa ma le alofa muti vale i malama. O mātou alfa i mai le nei tai au i lo manuia. O mātou sauni fo ia tāpo ia ma vivi i la o fio. E ala i la mātou tāpo inga o le awhai nei. Mātou te mua i wala awa tu lava, se ia fio mai ala i lo nganga pa ia. Tau to lua lo mātou whatau wa. Le ia mātou tāpua i le tono ma le wha maoni e te tau wai. Hi wai mea uma i lo vi inga sisi. Talo e ala ia Yesu Keriso le ali ima lo mātou whao. Amen. O le whaitau ina o le tuspa ia. Tusi filfilia o le nei aso sai mal fasinonga tusi faita waso tala leina fa mawina e luka lona ta upo fa upo tolu su maltasi e fa ngata mai fa su mal fa o le au faita wina fa fonga mai o nisi a fiong pa ia alo tato oli. Ona maliu I folea o ia I kapana umi o le ai ka leia. Wa o ia ia te ila tau I sapati. O matua ofo ila tau ila na o onga. A wa o lana whetalainga o iai le pule. Sai le sunako o le tangata o iai le anganga o le te moni leanga. Wa langa mai fo o ia o le otele o whapea mai. Awe, Yesu e le Nasareta. Se a ea lau na ia te I mātou. O e maliu mai ea ia whāno ia I mātou. O iloa oe o le pa ia oe o le atua. O na vao lea I Yesu ia te ia o whape atu. I ngā whaalolongo ia. Ma e alu whafo na ia te ia. O na lafo I lalo. Lea o te moni ia te ia I o lātou luma. O na alu lea I whafo ia te ia. O lea whaina lava ia. O na ofo lea o I lātou uma. O whetau tata la I fo'i o whapeani. O lea ea le nei upu. A wā o le pule ma le mana o whetalai atuai o ia I nganga leanga. O na lātou o ese lea I whafu. O na longo atu lava lea o ia. Le tala ia te ia I mea uma o lea I tū. Tu lai o ia matu ua le sunako. Ai ulu atu I le whalo Simona. O maua le tina o le awa Simona e le mai vevela. O tele. O lato whatonga atu ia te ia mo ia. O na tūlea o ia I ona tafa. O vao le mai vevela. O na te ai lea. O na tūlai loa lea o ia o au auna ia te I latou. O I latou uma sa iai tangata e mamai I mai ese. O latou au maia ia te ia. I le ngoto le la. O pa I taitasi atu ona ao ia te I latou. Ma wha amalo lo ia te I latou.
O atu fo i te moni fafo i e to tele o ala langa. O e lava le ke riso le alo le atua. Ono vao lea o ia ia te ilatou. O ia le mawhai o na lato tau tala. A wā o lato i loa o ia o le ke riso. Wa ao o na ulufafo lea o ia. O maliu atu le mea tufua. O sa ili foi o ia ia te ia. Le motu o tangata. O na o mai lea ia te ia mata ofi ia te ia. Ina ia le maliu ese o ia ia te ilatou. A ua whetalai atu o ia ia te ilatou. E te tau o na fola atu le tala le leo le malo le atua e nisi ai fo. A wā o le mea lea na awina mai ia. O na tala i atu lea o ia i sunako i kaleleia. Ia whamanuia te le mai le atua le tātou whaitau, a ole whaalongolongo fo. I nisi o ana whiong pa ia. A ia tu mau te pēa ia te ia lo na lava vi inga ia sa uma. E o lava i le whaavau lava. Amen. O le launga i le swafa malu le atua le tamā. E alo male a nganga sa. Amen. Whaonga ina whai upo e tolu sumal wha. Tusi sa tātou whaitawina. Whafonga si o toi whaitawina. O whapea mai, a we, Yesu we le Nasareta. Se a ea lau na e. Ia te i mātou. O e maliu mai ea ina ia whano i mātou. O owi loa oe, o le pa ia oe o le atua. Manatu au tū, e tu sai ma le whasinonga le tuis whaitawasu. O le pa ia oe o le atua. O le pa ia oe o le atua. Se tasi nei o vaenga tā ua i le soifuanga o so se Samoa. O ona pa ia wha Samoa. O ona pa ia wha anu. Ma ona malu wha ainga. Au pa ia o le tofi lea mai le atua. E le mawhai se ata mai po se malosi o na suia. E pe o upu a whale upolu ma to. O pa ia o ta oto a se alo. Pa ia o mahea o na tosi lauti ma manu whatiti. O ta tia foi a se ia mai moana o uma o na isa. O pa ia mai lava i le vavau e o lava i le whaavau. I se isi tu o pa ia na fua o na o le atua malana pule wha le atua. E na o le atua e totasi. E na te avisea. Whapena foi se manatu o loo tau mawhaili tu si tala o luka. E wha ma ite le vahenga o le mta upu sa tātou whaitawina. Le pa ia o le atua o ailona alo Yesu Kirisu. A tātou to tō manatu i le amatanga o le neim ta upu. O se tasi nei o whao so songa le ti Apollo le ali i whaola. Na ave ina o ia le ti Apollo mfaali atu ia te ia. Malo uma o le lalulangi. Malana tau whase i le ali. O te avatu ia te oe le nei pule uma. Malo lato uma malu uma. Pe a whai lava i te ifo mai ia tea. Ia o tātou i loa le tali, alo tātou ali i whaola. E te ifo i le ali i lo atua. E na o ia lava e te au auna i ai. E le ai lava se isi. E ona pa ia wana ngā ruenga. E na o ia lava. Peta ina ua baptiso ina Yesu e Ioane le baptiso. Ua te talo o ia. Ona whaava noa lea. O le langi a o le nganga pa ia o le atua ua iona lunga. Ua tino mai e peo se lupe. Ai maise o le si ufonga mai le langi o whaapea mai. O lo uatali i pele oe. Ua o fia lava i ati oe. E moni o le amatanga lea o le ngā luenga whaola. Ma le ngā luenga tā lai, alo tātou o li. Pei tai o le ata manino lava lea o le paia o le tamā. Ua tuu ina ifo i le ata li. Paia o le atua soifua. Ua tino mai a Yesu Kirisu. Lea la ua ngana ai te moni e pēr whai upu a vea nei ma tātou matua. Awe, Yesu we le Nasareta. Se a lau ia te i mātou. O e maliu mai e whano ia i mātou. O e loa oe
o le paia oe o le atua. O le mea maalia e le tau tinonga te moni. Pai mai o Iesu le Nasareta. A o lona nuu lava o Nasareta. Na lei amana ia ina lona paia faa le atua. O ia o Iesu le alo le atua. O tala le nuu ina ua tau tino e le alii. Iana o onga le sunako i Nasareta. A o onga fai mai o le aso le nei wa tau nuu ai. Le tusi ma upo Isaia. Wa yo lunga le anganga o le alii a wā wana faa uu mai atia. E fola le tala le ie mātitiku. A wina mai e ia e wha malolo i e loto mumomo. Ma ia pupula ta waso. Ma ia tu sa loto i e o sawai. Pei tai wangungulu le nuku o Nasareta. Ma wha peane. E le o le atali i ea le nao Iosefa. O te talitonu. E le to e fisilingia le pa ia o le tato o li whaola. I so o si tangata whatua tua. O Yesu Keriso. O le pa ia lava ia o le atua. A o le pa ia na fio mai au auna. I le fina ngalo a lofa o le tamaa. Pa ia o loo ta ui le soifua au auna. Ai mai se le soifua ngalue. O loo wha avai le lofa wha le atua. Pei o ne ia whai le tina o le avaa Simona. Le atua whai mai ia fio le mea mawuru ngā. Ai ua fio ifo i lona lofa wha mauni. Matu i ona tawhatafa. Tawhatafa ane o le tangata mawhitia. Au ngā luenga whaola, e le aiso na taimi manava. Le awa noa e tatala e tusa pe ngoto le la, ma le pongisa o le pō. Au le fsili mo au whatua tua. O le ale tā ngā luenga wha le whatua tua. Mo le paia o le atua, o e lo tato o li whaola. Ale o whaile tina le awa pe teru, ma ta iala, o le au auna. Au auna ele na mo se taimi. Pe au auna pe a tumu tangata. O le au auna ngai fai pea. Ele ngata i te tonu o le aina. A o fafo ma aso o malava. A o le ala tanu ua fola sia ele ali. Pe a ma vai le pongisa. Ala usu le maftanga te talo ma le atua. Le taimi na o oe mau malo tato o li. O le whae ea fo i lea le tangata whatua tua i le pa ia o lona matai. Samoae. O se whi au tā ua fo i lea o le tala lei mo i tātou uma. Le au whatua tua ai maise lau whafonga Samoa. O Yesu lo tātou o li. O ia o le pa ia o le tua. Pa ia o ta o ngā ina ai oe ma i tātou uma. E le ai lava se tasi nā te mawhaia o na talepe pe AVS. Pe tai o le tātou nā whatausi mo le tātou a lii. Ma ona pa ia o le au auna. Wha o ngā lo tātou mālosi e au auna ai mo ia. O le whaelonga fo i leo lo tātou a lofa mo ia. Se tasi o wā henga tā ua o le tala lini. E tasi lava le mea su whai ai le tangata mawhatia. Samoae, mawhatia o le malo, mawhatia o ainga, mawhatia o ekalesia. E na o Yesu tātou te suwha ia. O ia o le atua o le tino tangata. O ia o le paia ato toa. E tātou te mapu ai. Nā fio mai o ia. E whai ma au auna. Whai ma whāteita inga. O le au auna i le atua ma le wha mauna. Lona maliu ma lona tue tū. Whai lea maala uma whai ai o na tātou au na ia te ia i le moni ma le whamau. I aso uma lava se iau i le whaavavau la. Manuia le ne aso. Ono Yesu. Amen. Tātou pese. Pese valu sumatasi. Valu sumatasi vi inga le a tātou pese ai. Oh
tātou tālo sanga, tālo le whaaftai o le whaatoi senga, tu atua tātou mana o le tua, ma le tātou tālo whamanuia. Si o tātou ifo ma tālo I luma o le tua. Le tua tol taspa I ae, le tua lava lau fio le tamā, le tua lau fio le alo, ma le tua lau fio le angangsa. Le tua ana fio nei mātai au, au le tua le alofa ato toa, ma le alofa muti vale umalama. Lou pa ia ma lou mamanu, au lou poto fo'i ma lou mātai sau, le whai ai le nei lalangi, le whai ai mea uma, le whai ai fo'i le tangata I lou whātusa pa ia. Mātou o mai o I mātou o se whanau, o tonu ma whamaoni lo mātou whātuatua. Tonu ma whamaoni lo mātou talitonu I lau fio. Ai maise o le whaolatanga na saunia e ala ia Yesu Kirisu. Wala whai mai I le whanunga lei I le nei tai au fau. Whai longa ia o lau manuia. Au lau, hule whai tō tas. Ai maise, o lau tai ta inga ia ta I mātou. Sa mātou moe I le pō ana pō. Sa tau mate le ete pe tuania. A ole nei ue e whafangu ia I mātou. Ue whafangu si o mātou atu pele. O mātou sa hauni fōi. Ngā luenga malawa singa ole nei asu. Ai ao lava ona mātou a whiane. Ma vi ia la o fio. Wha manu o le whane tanga. Tāpo ia. Ma tu watu o mātou mana. I lau tai ta inga ma lau pui pui. Whaftailo mātou ta mai. Manuia si o mātou atu nu. A mata mai lava I se wa vea ma tai ta I se o atu lava I whana witi. Whaftailo mātou ta mai. A wai ui lava I ve singa o lo whengai ma lalangi. Ai o lo e malu pui pui a pea. Le soifua ma le olo si o mātou atu nu. E ui fo I mea o tupu mai. E te tonu o si o mātou atu nu. Whapea fo I mātou I atu nu I whafunei. Ai wale a vea lava lea maala tupu mawai ai lo alofa mo I mātou. Whaftailo mātou ta mai. O lo manuia fo I e kālesia taitasi. Ma ona whata whaitaulanga I atu nu I whafunei. Whaftailo mātou ta mai. O le ata mai ma le poto. Ai maise o le tō whā mai la ufio. O e whamanuia I nai o mātou taita. A wā lava le taita inga I le ngata o le malo. O le kālesia. Nuu whapea ai. Whaftailo mātou ta mai. O au whamanuianga. I le ngata I whale. Ia whapea fōi lau ele ele o si mātou atu. Whai lea maala I mātou te mawai. Le manuia. Mawai le tamao aina. A wā le tausinga o whanau ma ainga o nuu ma I kālesia. Whaftai fōi lo mātou o li e. I lo whao ngā ina o si o mātou atu nuu ma ona tangata anu. E a vea mau ave whiau. I so o se tafa o le nekolopu. I ia la o fio ona o whamanuianga I tāleni māngawa. O mātou maua mātou whao ngā. I lea aso ma lea aso. Whaftailo mātou li ia I tiu te matofi. O e tō fia ai mātou te ngāluru e ai. Tonu le malo. Tonu e kālesia. Tonu nuu. Whapea ai. Whaftai fo ilo mātou ta mai. I lau pui puinga na ia mātou whanau. O loo whengai mā o onga ia onga mō lunga. Universite. Australia, New Zealand, Amerika ma so se nu. So se atu nu. Whaftailo mātou ta mai o ala ia o manuia. O le rumana I o si o mātou atu nu uma ai. Ai maise lava lau I kālesia.
Di ia la ufio na o afiong pa ia. Mātou whaita wina i lea aso ma lea aso, tusi le poto. La ufionga, na e tu wina ifo i au auna. Perfeta apostolo. E hao o ina ai, e au whatua tua. Ma o mātou i loa ai ma le mauti noa lo fina nganga o mo i mātou. A le ngalunga na mana aroa nganga. Lo mātou fesoa soani sisi. Tu mumusu i o mātou tangata lilo. E o mai ere wha mawhana whananga ma wha mai senga. I taimi o wha nono anga. Lea lo lima taita ina le mātou whainga malanga. Lea tau sanga ma lea tau sanga. O lea masina i lea masina. O lea aso fo i lea aso. A si lava lea nganga whaftai lo mātou te mai. Le whaola tanga na e saunia e ala ia Yesu Kiriso. O lau fio li tino tangata. Lo maliu ma lo te tu. Lo tino na wha mumuina o lo toto na wha malingina. Whai lea maala e toe la langa ai lo mātou tu ilalo. Mai lea ngasala talu lea matanga. Tu mawatu i lau fio le vi inga sili nei maso malau. Ngā lea lo mātou ta mai moni mwha maoni. Mea lelei uma o e whaia mo i mātou. Tonu fo i mwha maoni iau wha masinongo. Ao lo mātou tali atu i loa lofa mai. Wa le ngā tusa lava lea. Ia lofa lo mātou ta mai. Se se maangasala. Se mātou atunu. A mata mai lava i ona taitai. Tonu le malo. Tonu e kalesia. Tonu anu. Tonu aina. Ia lofa lo mātou ta mai. Wha mangalo ia te i mātou. Wha mangalo lo mātou wha maulunga mo mātou manatu wha sausina. Wha mangalo i mātou. Ona wale atoa lo mātou o unanga i lau fio le tele o taimi. Wha mangalo i mātou i lo mātou le wha maoni tiu te matofi o e tofi ai i mātou. A o lo mātou le alo lofa i o mātou uso atangata. E pe ona e alofa mai a te i mātou. Wha mangalo i mātou i lo mātou le whaitau i au awhionga. Lo mātou le te talo i aso uma ma taimi luma. Wha mangalo fo i mātou no o mātou whapea. O mātou manatu e moni lo mātou whatuatua. Ai ole ngā tusa ma mātou whatinonga. Leli ie le tamaro whai. Mātou te talo le toto tā ua o Yesu Kiriso na whamalingina i runga sa tau. Au lona maliu ma lona tuetu. Ui mangalo ai i mātou le whanau nsala. Ma ia lofa lo mātou ta maia o a o mai pea lo wa nganga ia te i mātou. Ia lofa lo mātou li i. E soa ni mai lo mātou wola salamo. Ai maisi lo mātou wola whatuatua. Lofa lo mātou ta maia. E soa ni mai lo mātou i whongane. Mātou talo le li i. Oi lava le a matanga o mea le li uma. Oi foi o le pongai o manuia. Leo mātou ole mwala awa tuai la ufio. Se ia lofa ma wha manuia i sio mātou watanu. Whainga malo Samoa. Al whainga malo Amerika Samoa. Iona taitai. Iona whaipule. Ai mai se lava le li ie. O tangata anu o sio mātou tu malo ma malo. Ia lofa lo mātou ta mai. Foa ile to wha mai lau fio ye o vea ma taita. Ye pule ma le wha maoni. Ia tangia lo o lofa. Ia la to whai whai. Lofa fo ilo mātou ta mai le whenga iai. O si o mātou o tunuu ma le amatanga o le nei tau sanga. Ilana whainga malanga umi. Tau tai lau fio ia la uma. O mātou ta mai mātou talo. Ia lofa wha manuia e kalesia taitasi. Samoa. Mātou nuu i whafonei. Whamanuia i e ua vea mo mātou te tai tonu e kalesia. Ai maise lava lau whamanuianga. Nai o mātou tangata lotu. Ngā luenga lo whenga iai. Le ola au auna ma le soifua tau mawhai. Le ātina eina o lau ngā luenga ma lau tala lei. Whamanuia i a te ila ato uma. Lo fo ilo mātou te mai whamanuia. I lau whanua. Whapea le ngā tai whale o sio mātou atunu. Wha oa wha ta mau ai nei na wālawa, le whenga iai,
e tausinga o le soifua ma le ola i le aso ma le aso mātou talo lo mātou tamai lau tala lei le li ie o loo folafolaina i atu nu ese e lofa lo mātou tamai fesoasoani lo uangaga i ala uma ma mea uma fesoasoani me foʻi lo mātou ola taumafai i galuega i atu nuu i fafonei lofa lo mātou tamai faatamao aigaina pea ma tagaluega taʻitasi o ekalesia taʻitasi i le tumu mai laofio le tino o le mafafau i ae silisili lava lalegao o a mea ua lē taʻua la mātou nei tatalo le aliʻia mātou te faamoemoe atu lava i lou alofa atoatoa e faatoaina la mātou o leo o ia mātou tatalo lo mātou tamai faatasi ai matatalo lē le oa o i le loto o le tagata lava ia tuuina atu i le agaga maulalo ma le faatuatua atoa i faia ai lo finagalo ai aua so mātou loto talo e ala ia Iesu Keriso tumau mai le filemua o laufio le atua le tamā le alofa sesili ese o laufio le atua le alopele ia Iesu Keriso a o le alofa tunoa ma le alofa tutuloa ma le mafataga faifai pea ma lo agaga paia e tumau mai lea ia te mātou nei lunga se mātou atu nuku pele o Samoa ma le lalolagi atoa ia so uma se o le faavavau lava amen.